Nah inilah guys mesin Mio 2 silinder ya, 2 silinder tumpang tindih. Doakan saja, mudah-mudahan kalau ada modalnya kita rakit, kita bikin 2 silinder guys. Bekas FFA 1, standar 1 ini belum kita rakit lagi. Itu motor apa ya namanya, congcorang. Gitu guys, kita doakan ya, mudah-mudahan kalau ada modal kita bikin 2 silinder yang beneran. Jangan lupa follow ya, subscribe teman-teman, supaya lebih semangat kita bikin kontennya. Ini servisan lagi banyak, alhamdulillah. Walaupun bengkel kecil, servisan sampai ngantri ke jalan guys.